Bisaya na lagi ka, be. Di ko. Why you not speak English, man? Hala. Lapahong na lagi ka, be. Yok. Ni. Ano? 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 Bugal-bugal, lugnaw. What you did? Naog! Ikaw ba? I told you to... Down, down, down. Nana ko pagkaon. So, down. Ay, jugog minaldita, he, ha? Bati tagnaw. Di ta magminaldita. Bati tagnaw. What is that? Onion. Onion. Tinaw kay camera. Onion. Onion. What? Eat ka sili? Oh no! Yata pa ako nagsili. Ako may nakuratan. Hilak-hilak yun na tani. Pasagdaan to na kung paingkit na ng sili yung bataan eh. Imong food eh. Asa di ay? Wash sa imong hands og sa imong tiil ikaw. Gina. Dan naman gina. Wash sa imong hands og sa imong tiil gina. It's a ginger. Ginger. Kaui. Gina. Buong. Hoy, why you don't speak English, man? Halo ko. Halo ko. Yoy. You scared, day? Halo ko. Mo gani, you scared? Halo ko. Haglok ko? Asa day ha? Asa day ko day ching. Wala naman eh. Wala naman siya to. Wala naman siya katanaw og mga learnings. Haling kulang. Oh, wala siya katanaw og learnings na.